Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Sanqpaq Yeqsur yawshaef khanqsaer sanrdui dui-eu lafkhoer ghofdav ler-euq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lurkaf deuvma 24 deuvzaq 50-anr nae 51-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr Beqtaqnir pudzer sheuqkeuv ghae ngae, aqlaf bafdir-awr, aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Dawq ngaeqghae naeqluf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr nae ghawq ir-awr, mq-eu khoertav bisheuq davlef-euq mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav ghofdav ler-euq garkawv-aq, mirtsaq-euq khoertav nae pyeuflar haw-euq huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv pyeufmae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Dawq khoerdeuq aerghaq-awr, aqyawfmaf hawluf ngae, aqyawf-anr sheuqdav lef-euq mae. Mqdmr tiqcanr nae aqyawf-anr uvlanr le-awr, aqyawf-anr maqpar mawrnya-aq laer aertaq-euq mae. Kuirlaf deuq Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler gar hawluf-eu mae. Aqyawf mqdmr nae ghofdav ler gar hawluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tiqpov taef-aer byov ir ghae-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq kuirlaf deuq khoergar jawr nae aqyawf ghofdav ler gar hawluf-eu mae. Nawr khoergar jawr-eu lawnmr ma. Nawqnae yamawr-euq jeq-anr aqjox-aer ngaeq nmr. Nawr cawqguv duidui ir-eu paq. Khoer-aq, ghaqkhaer deuq nae yamawr-euq jeq mae. Aqyawfmaf nae yamawr-euq jeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae maqkeuv lar-euq minav-aer aertaq-euq jeq mae. Yorhaq deuvma 6 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq maeqluf ngae, aqyawf nae ngaeq-euq gar maq hageuf coer-a. Aqyawf heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq shaqjir-aq, aqdir aqmar dzaq-eu jeq pyeuf-awr, ngaq-euq shiq khawf, aqdir aqmar dawr-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 55. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq-anr ghawqmya ghaq maq hageuf coer-a. Teubaqda mirnae, ghaqkhaer ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqpar cantae-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf kuirlaf 12 ghaq-anr narhaq-eu, Dawq heudawq nawmaf gharduq sanqtif tif-eu jeq pyeuf-eu nya lor. Tsawrhaq-euq Zaqyo aqyawf-euq jawrduq-anr ghofdav ler-eu gar nawmaf yamawr nar-aq, aqjox-aer noeq nmr laer narhaq-euq mae. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 62. Aerkhawf, kuirlaf deuq tiqjeq-iq maqngaeq-aq. Aerkhawf, tiqnan keuvle ngae, aqyawfmaf-euq myavnuiv nae yamawr-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq khoer pyeuflar-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawfmaf nae maqghov shaw nya-eu jeq yamawr-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu gar ngaeq-eu paw garkawv jav haw-euq mae. Sanqpaq Yeqsur daefluf mae siq laer ngaeq-euq mirnae, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq laer bikur-euq mae. Khoernav maqtser, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv khawf, sarkir yakamq-euq mae. Heu-aq, Erlirya nae ghofdav ler-euq gar nae beugar-eu mae. Nymq-mr Kalizaq hawr-eu saqlaq deuq Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-euq gar yawkhav-aer maqngaeq keuv-a. Yawqghaq navluf ghovshaw nya-eu taef-a laer aqdui noeq-eu mae. Aerkhawf, garkawv heu-aq, mirtsaq khoertav nae pyeuflar haw-euq huiqdui dui-eu garkawv mae. Shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu khawf aryaer huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, kakhof-eu jeq-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-euq garnae oe-eu mae. Aerkhawf, mq-eu khoertav ghofdav ler-euq-aq, zanqdui dui lar paq-aer ghae-eu aryaer huiq-eu sarkir pyeufmae. Khoer-aq, huiqdui dui-eu baoq, uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur mqmaq maqbyav yarzir uvlanr-eu jeq pyeufmae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav ghofdav ler-euq khoer, ngamaf-anr huiqdui dui-eu baoq bimawr-awr, uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr-eu jeq-anr bimawr naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-anr aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer binuir naeqlaf-awr, naef saqdaq, mqsanr deuq hawr-eu aryaq deuq dawqtawvluf-anr bi ghaqler-euq mirnae laqkhaq caer duidui mir-a. Ngamaf-anr bi ghaqler naeqlaf-eu baoq heu gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav ghofdav ler-euq garkawv heu-aq, mirtsaq khoertav nae pyeuflar haw-euq huiqdui dui-awr nae huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-eu khoertav nae tsawrhaqzaq shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, mq-eu khoertav ghofdav ler-euq tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, yawshaef khanqsaer sanrdui dui-eu lafkhoer mq-eu khoertav ghofdav ler-euq mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae, aqyawf shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq baqdanae, aqdui kakhof-eu jeq za-euq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.